Selamat sore. Saya coba perkenalkan produk dari Mitra 10 berupa toolset yang berfungsi untuk membuka handphone, casing handphone dan alat elektronik lainnya. Tipenya itu dengan merek Zen, tipenya ZMT06. Yang berfungsi untuk repair atau reparasi handphone atau elektronik lain, dan di dalamnya terdapat 15 pieces alat dengan fungsi yang berbeda-beda. Oke, ini nanti saya buka isi boxnya. Di sini ada 12 pieces alat dengan fungsi berbeda-beda. Yang pertama, ini ada handle screwdriver yang berfungsi sebagai pegangan dari si mata obeng ini. Mata obeng ini ada 10 pieces. Terus ada 2 buah alat untuk membuka casing handphone dengan 2 ukuran yang lebih kecil dan lebih besar. Biasanya kita pakai seperti ini. Dan mencongkel. Dan di sini juga terdapat kop kaca berukuran mini, kayak gini, dan fungsinya untuk mengangkat touchscreen dari handphone itu sendiri yang telah kita buka menggunakan alat ini. Nanti kita bisa angkat, bongkar seperti ini kurang lebih. Terdapat juga di dalam isi boxnya itu pin untuk membuka SIM ejector yang terdapat di handphone. Kayak gini. Ini biasanya teman-teman sudah banyak tahu kalau masalah ini kan fungsinya kayak apa. Sekarang kita coba pasangkan si mata obeng yang ada 10 di sini ya ke handle aluminiumnya ini ya. Kita coba yang mata bintang. Kayak gini. Di lubang sini handle-nya ini terdapat magnet, sehingga pada waktu mata skrunya ini atau mata obengnya dimasukkan ke handle-nya ini, dia akan otomatis menempel dan tidak akan jatuh, dan mempermudah kita pada saat membuka casing handphone atau elektronik lainnya ya. Kayak gini kurang lebih. Dan untuk kelebihannya sendiri, alat ini kan sudah dilengkapi dengan box untuk mempermudah penyimpanan sehingga tidak mudah tercecer atau hilang alat-alatnya ini ya. Jadi gampang kita simpan kembali setelah kita memakai alat ini. Kayak gini. Di sini ada sistem penguncian. Sistem kuncian ini udah cukup kuat untuk menahan agar si tutupnya ini tidak gampang terbuka. Oke, selebihnya cukup.
untuk sekilas informasi masalah fungsi dan kelebihan dari produk ini. Sekian, terima kasih.